sing sok aksi gaya niku takut. Itu ada hadisnya tidak? Ayatnya ada tidak? Nyuwun sewu mawon bener ora kabeh. Lau mustawatul hadis mawon ora belajar takon. Ini hadisnya sahih atau tidak? Jadi terkadang guyone sami mawon nunggang sepur ning Jakarta ning medun stasiun Gambir, begitu medun takon Jakartane ning kang ndi kowe. Sebaik-baiknya orang belajar ialah yang mempunyai guru, lalu gurunya itu mempunyai guru lagi dan terus tersambung atau wusyul dengan guru-guru lainnya. Itulah yang dinamakan sanad keilmuan. Sanad keilmuan dari guru-guru yang jelas dan berakhlak mulia memastikan ilmu yang kita dapatkan telah melalui proses yang baik dan benar, tidak melalui proses yang instan sehingga ilmu tersebut layak diajarkan kepada orang lain. Guru dari segala guru adalah Nabi Muhammad SAW, manusia pertama penerima wahyu Allah dari malaikat Jibril untuk menyampaikan risalah Islam. Lalu, bagaimana ilmu-ilmu dari Allah diajarkan setelah Rasulullah SAW wafat? Habib Lutfi dalam bukunya Secercah Tinta, Jalinan Cinta Seorang Hamba dengan Sang Pencipta tahun 2012 menjelaskan bahwa pesan-pesan atau wahyu-wahyu Allah yang menjadi pedoman bagi umat manusia terangkum dalam Al-Quran yang diturunkan secara bertahap selama 22 tahun. Isi Al-Quran sangat sistematis dan detail, serta memiliki manajemen penurunan wahyu yang sangat rapi. Dengan demikian, maka dalam mempelajarinya tidak dapat dilakukan secara instan atau tanpa melalui guru dan perangkat-perangkat ilmu, bahkan membutuhkan ketekunan dan waktu yang panjang. Rasulullah SAW merupakan satu-satunya sosok yang memahami betul maksud dari setiap huruf, ayat, dan surat yang terdapat di dalam Al-Quran. Penafsiran ulung berikutnya yang jelas dapat dijadikan rujukan ialah para sahabat Nabi, karena mereka merupakan saksi sejarah, bahkan objek pertama dari Al-Quran pasca wafatnya Nabi. Rujukan berikutnya ialah para ulama yang berguru kepada para sahabat Nabi dan generasi-generasi berikutnya yang secara transmisi atau sanad mereka saling menyambung. Jadi, tidak dapat dibenarkan jika ada orang yang mengatakan kembali pada Al-Quran dan hadis dengan maksud tidak perlu memakai perangkat-perangkat ilmu yang dibakukan oleh para ulama. Perangkat-perangkat ilmu yang dimaksud jatinya telah dipahami bersama secara kultural oleh masyarakat Arab pada zaman Nabi Muhammad, yaitu nahwu atau gramatika, sorof atau morfologi, balaghah atau sastra, dan lain-lain. Meskipun di era Nabi maupun sahabat belum menjadi disiplin ilmu tersendiri. Al-Jurumiyah, kitab yang diajarkan oleh pondok pesantren yang disusun oleh wali besar Syekh Syahnaji, adalah bagian dari upaya awal untuk memahami Al-Quran. Pentingnya ketersambungan sanad ilmu-ilmu agama dari guru-guru yang berakhlak baik. Habib Lutfi menegaskan bahwa menjawab setiap pertanyaan terkait problem-problem agama tidak bisa disandarkan dari pendapat dan pandangan pribadi semata. Habib Lutfi menjelaskan, perilaku Nabi Muhammad SAW selalu menjaga perkataan. Hal ini yang menjadi salah satu syarat bagi mereka yang mengeluarkan fatwa maupun melontarkan pendapat dan kata-kata. Orang yang sering lahan atau melakukan kesalahan dalam mengambil hukum termasuk tidak boleh mengeluarkan fatwa. Lahan di sini tidak hanya mempunyai arti salah mengucapkan kata-kata, tetapi juga menjawab sesuatu, padahal dia sendiri tidak tahu jawabannya atau tidak mantap. Semisal ada orang yang bertanya tentang hukum dan jawabannya, menurut pendapat saya begini, itu termasuk lahan. Menjawab hukum kok menurut saya, jelas Habib Lutfi. Fatalnya, pendapat pribadi dalam pengambilan sebuah hukum biasanya hanya mengedepankan hawa nafsu tanpa ilmu. Bersyukurlah seseorang yang mempunyai garis dan sanad keilmuan jelas dari guru-guru yang baik dan berakhlak mulia, apalagi yang ilmunya menyambung hingga Nabi Muhammad SAW, karena Allah menghendaki Nabi Muhammad menjadi hambanya yang terpilih dan menjadi yang terdepan dari para nabi. Rasulullah SAW juga merupakan sosok maksum atau terpelihara dari dosa, tidak pernah lahan, yaitu melakukan kesalahan di dalam menerapkan hukum, baik dalam berdakwah maupun di dalam canda dan gurauannya.
sok aksi gaya di takon itu ada hadisnya tidak, ayatnya ada tidak. Nyuwun sewu mawon bener ora kabeh. Lau mustawatul hadis mawon ora belajar takon ini hadisnya sahih atau tidak. Jadi itu terkadang guyone sami mawon nunggang sepur ning Jakarta ning medun stasiun Gambir, begitu medun takon Jakartane ning kang ndi kowe. Tani terus wetan Senen ana sing sepur nunggange Senen stasiun Senen medun jeruk takon ki nyang medune Senen lah Jakarta ning mbah endi. La ilaha illallah. Lah niki lah. Saking mekaten ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Terus kita nyadari napa to sing dikarepake Ibu Pertiwi menika wau kok tungkul gaya takon hadise barang ayate. Ngoten niku. Wong terkadang maca hadis mawon sampun wonten terjemahane. Terkadang jiplak saking kalender kamakola kalender. Terus go dalil lho ngoten niku. Dicatet nek boten Mbah Yai Google. Nah niku lah. Boten dipun guroaken. Padahal ilmu niku wajib dipun guroaken. Sedangkan Google niku rak mencatat data-data kemawon saking pinten-pinten kitab ingkang sampun tercatat enten Google. Mbok pilih ana wong takon ning niku ya dudu guru, kudu guroaken. Ngaten. Lah guru menika wau wonten kagungan metode cara mulang. Ana bocah sing mulang ora nganggo tajwid ning macane wis tajwid. Sebab napa? Bocah durung sampai umur mengko malah kedabang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tawa alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Bocah macane wis tajwid. Iki wajan ikhfa utawa wajan idgham bila gunnah utawa idgham bil gunnah. Bocah sampun maca. Badane mengko gedhi wis nalar nembe belajar tajwid, ngerti yen bahwa sing tak waca jebule iku wajane bil gunnah. Nembe ning sampun praktek wis digurokake. Wonten malih sorogan ten pondok iki durung ketep nahune jurmiyah mawon dereng isi apale apal tasrifah. Fa'ala yaf'ulu fa'lan wa huwa fa'ilun wa dzaka maf'ulun. Si semeret ngoten. Disodori kitab Safinah mboten usah kitab sing gedhe-gedhe. Nggih mboten muni. Tapi badane nderek kajian sorogan menawi Bandungan kudu wis ngerti nahune marga cara ngapsai wonten ngangge mubtada khobar beda. Nggih ngoten niku. Alhamdulillah tawi sekai puji kang babatiku lillahi kagunganipun Gusti Allah. Sifate Allah Rabbil Alamin kang mengerani wong-wong alam kabeh wa bihi lan ing Allah nasta'inu nuwun pitulung kawula sapitulute. Alhamdulillah tawi sekai puji kang papat iku lillahi kagunganipun Gusti Allah.
Sifatnya Allah Rabbul Alamin Rabbil Alamin akan mengirani wong-wong alam kabeh. Faslun utawi kilah pasal suwiji akan islami khamsatun utawi piro-piro rukun Islam iku 5. Al-awalu syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Suci ngucapake kalimat syahadat loro. Wa iqamu sholah lan jumenengaken sholat tertib. Wacane wis dadi nahu, tapi nalikane dipun sodori iye isine primen faile primen boten mudeng. Tapi badane pun pikantuk kenaikan pahamanipun, nembe belajar jurumiyah sadar lah dadi setak waca wingi kowe wis mengandung isi fa'il, sebab al kalamu huwa lafdun murakkabun. Lah iya wis dadi kaya contohnya di sing wis dadi kalam oma zaitun mestine ngoten. Bener beli kowe sing tau ngaji jurumiyah nggih napa nggih? Nggih. Nah niku gampang mawon nggih. Sing wis ngaji, lah sing durung tau ngaji ya nggih mawon. Nggih napa nggih? Ya kowe sih. Nggih. Ya wis. Niku diantawisipun mekaten. Terus wong sing ngoten mawon butuh ilmu. Lah sami wonten Al-Qur'an. Al-Qur'an niku boten gampang. Kudu weruh asbabun nuzule. Roh riwayat-riwayatipun. Pembawa mufassirin terkadang ono kalane sing arane domir niku tibone ten riwayah durung tentu ten syakul kalam. Contone niatul mukmin khairi min amali. Niate wong mukmin iku tinimbang luweh apik, iku luweh apik tinimbang perbuatane niatul mukmin. Lan amali niku takon, amali wong mukmin niku nek cara syakul kalam. Tapi menawi ten riwayat niku amali yang Yahudi. Jadi niate wong mukmin iku lebih baik daripada perbuatane muamalah wong Yahudi. Sebab siapa begini bisa ditaksir kayak niku. Niki sahabat Utsman kalan Sayyidina Umar nyuwun izin kalian Kanjeng Nabi badhe nutup kayak jurang cilik kowe mbok lamun badhe jurusan wonten Masjidil Haram kathah yang dawah ning nek mboten liwat mriku muter langkung tebih mlebetipun badhe mlebet wonten Masjidil Haram. Sahabat Umar sebab mirsani kalian sahabat Utsman niki kathah sing tiang tangan jatuh, patah tulang dan sebagainya. Duwe ide tak tutupe tak uruk kiai. Izin kalian Kanjeng Nabi dipun idini. Ternyata dugi ing tempat papan panggenan menika wau wis didisiti karo wong-wong yang wis ditutup. Lah wis rampung. Sayyidina Umar karo Sayyidina Utsman kundur sarombongane matur dhateng Kanjeng Nabi. Ya Umar kok cepet temen dah. Anu ya Rasulullah, sampun dipun rumiyini dening tiang-tiang Yahudi ning pun rampung pun rasa sae. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, niatul mukmin khairu min amalihi. Lho niku asal usule ngoten niku. Dan kita Syarahul Mukhtar hadis niku rek ngoten. Lah ternyata riwayat utawi sejarah kembali malih penting. Lah sejarah Ibu Pertiwi niku primen apa anak Qur'ane apa ora? Ya anak sing ngomong langkas gamblang banget. Nalikane setan ditakoni, ono ora gelem sujud ning Nabi Adam wis sebab apa? Jawab setan pripun?
khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Lah kula niki kan digawe saking geni. Lah sing Adam digawe saking lempung. Masa kula kan kalah kalian Nabi Adam. Niku sifat hasud ini iblis. Seolah-olah menikah meleh-melehaken datang Allah Ta'ala secara langsung ataupun tidak. Si iblis niku nuding kalian Allah Ta'ala ora iso bedakake niku karepe ngoten lah. Mantan kesombongan iblis niku wae. Cobi jenengan kisah sul anbiya tensing kaitane Nabi Allah Adam nalika dipun damel malaikat kan mendet lempung tanah liat yang paling bagus. Mendetipun saking pundi?